i merenje. Rešio majstor Dabar da napravi branu. Za početak mora da izmeri dužine različitih stabala. Hajde da mu pomognemo. Ovo je lenjir. On nam služi za merenje dužine. Na njemu su prikazani brojevi koji predstavljaju centimetre. Centimetar je merna jedinica za dužinu i skraćeno je pišemo kao cm. Na primer, ovo je 3 centimetra. Ovo je 5, a ovo je 9 centimetara. Lenjer koristimo kada merimo kraće stvari. Ali za merenje ovih stabala nam ipak treba neki drugi alat. Za veće dužine koristimo metar. O, evo ga! Hajde da izmerimo koliko je dugačko ovo stablo. 45 centimetara. Pa to je skoro 5 decimetara. Šta je decimetar? To je merna jedinica veća od centimetra. 1 decimetar jednak je dužini od 10 centimetara. Skraćeno ga zapisujemo kao dm. Hajde da provežbamo pretvaranje centimetara u decimetre. 30 centimetara je 3 decimetra. 60 centimetara je 6 decimetara. A 100 centimetara je 10 decimetara. Treba nam neko duže stablo. Ovo možda ima čak 1 metar. Metar je merna jedinica veća i od centimetra i od decimetra. Pomaže nam da mnogo brže i lakše izmerimo velike dužine. 1 metar jednak je dužini od 100 centimetara i 10 decimetara. Skraćeno ga zapisujemo kao m. Hajde da proverimo dužinu ovog stabla. 125 centimetara. Ono je, dakle, dugačko 1 metar, 2 decimetra i 5 centimetara. Odlično. Ovo stablo nam odgovara. Hajde da ponovimo koje merne jedinice za dužinu postoji. To su centimetar, decimetar i metar. Majstor Dabar sada može da počne sa izgradnjom brane. Srećan rad, majstore!